Assalamualaikum and good day. We are Group 66. In this video, we will demonstrate the NetData monitoring tools. The purpose of this demonstration is to show how NetData is used to monitor system performance in real time, including CPU usage, memory utilization, disk activity, and network traffic. This video focuses only the demonstration of the tool, including installation, configuration, and monitoring feature. And for the step 1, we're gonna open the terminal and then switch to root user to make sure all permissions are granted. And now we're gonna update and upgrade our system, which is run the following command. We have a apt get update and apt get upgrade. In this part, we gonna just press Y and then enter to confirm the upgrade. For this part, I just want to check if the terminal have already update the terminal. Okay, now we're gonna install the NetData, which is we gonna have to type apt/get install NetData-y, which is Y flag to automatically answer yes to the prompt. Okay, now I'm gonna identify my IP address, which is I'm gonna type IPA, and then I get to know my machine IP address to configure the tool and access it later. And now we're gonna configure the NetData, which is the most important step. And we have to run the command, which is vi/etc/netdata/netdata.conf, and then we're gonna enter it. Okay, now we have in the NetData file, which is we're gonna edit in this file. For first of all, we're gonna press down the arrow, find the LAN which is to IP 127.0.0.1, and then we're gonna press the I and then press the delete. Now we're gonna press the I again, and then we're gonna change the IP which match with our Ubuntu machine. And then we're gonna press enter, and we're gonna press exit button. We're gonna save the file. We're gonna type wq, then enter. And then we're gonna restart the service because we applied the change that we just made to the configuration file. The command is system controls restart NetData. This is the part we're gonna access the dashboard NetData, which is we're gonna open the web browser in our PC, and then we're gonna have to type the http our IP.19999, and then press the enter, and then we got the NetData dashboard. Assalamualaikum dan selamat hari. Nama saya Muhammad Arif bin Zainal Abidin. Saya nak demo bahagian testing dan monitoring result untuk NetData. Fokus demo ini adalah monitoring CPU, network, traffic, system log, disk user dan alert, dan service status secara real time guna dashboard NetData. Okay, first sekali di sini saya akan tunjuk dashboard untuk semua. Okay, ini dashboard CPU yang normal. Sekarang kita akan test CPU. Selepas kita masukkan untuk test di
terminal, spike graf akan meningkat secara mendadak. Dia makan masa yang beberapa saat untuk meningkat sebab kita nak test. Okay, di sini. Okay, sekarang saya akan test pula untuk network kerana ia makan masa yang lama. Okay. Di sini graf network yang normal dan sekarang saya akan pin di terminal untuk meningkatkan lagi traffic network. Okay, sini traffic akan meningkat. Sekarang kita akan tengok graf akan meningkat juga. Di sini kita tengok dalam masa beberapa saat graf akan mencanak naik dan spike juga akan meninggi. Okay, untuk seterusnya ialah untuk kita tengok log pula, log journal. Okay, ini log journal sebelum ataupun dalam keadaan normal. Sekarang kita akan test bagi dia macam naik. Tapi ini makan masa yang lama sebab tu saya tidak boleh terlalu lama sebab nanti dia akan makan masa yang lama. Jadi di sini kalau kita tengok dia punya error akan meningkat dan juga notice akan meningkat sebab log yang masuk akan lebih banyak. So saya nak cepatkan lagi, saya skip ke this. Tengok juga bahagian this. Di sini juga dia akan beritahu bahagian this. Dan dekat dalam data ni juga dia akan beri satu alert sistem lah yang di mana saya punya disk dalam keadaan kritikal. Ini menunjukkan keberkesanan net data untuk monitoring sistem dalam real time punya waktu. Sekian saja daripada saya. Terima kasih.